Kakawananku berataan di mana pun buhan ikam berada, di sini aku handak mamadahakan ada nang hanyar di TPS kaina. Nang pertama, napa? Buhan kita nang mamilih ini wajib pakai masker. Ingatakan pakai masker, jangan pakai topeng. Habis itu kita dibarii sarung tangan. Nah, sarung tangan plastik itu jangan dibuati wadai. Nang selanjutnya, kaina kita jua diukur suhu tubuh, ditimbak. Nah, sini bilanya kada mandi ketahuan tuh panas awak. Kaina kita disediakan jua tempat cuci tangan. Jangan babasuh muha lah, apalagi baudu di situ. Jangan. Mbah itu nang selanjutnya tuh tintahnya ngintu, wahini kada diculupakan lagi, tapi dititisakan. Nah, dititisakan ka jari. Jangan ditanai lawan muntung, lain vaksin lah. Nang datang kaina itu wajib jaga jarak, apalagi betamu mantan kada usah diparaki, kada usah baasil-asil kaitu nah, mamaraki kakijilan, mamaraki mantan. Jaga jarak, kada usah jua bajabat tangan, lain di pangantinan, lain beselamatan. Nah, petugas TPS-nya jua dibarii face shield ngarannya itu, nang kaya topeng han. Tapi nang kalihatan wajahnya, amun kada katahuan kena ngalih, kada pinandu siapa petugas TPS-nya. Lawan jua nang datang itu berkala, kada banyak-banyak. Misalnya jam 7 sampai jam 8 urangnya besapuluh dahulu atau bedua-puluh. Jangan begerumbul. Nang begerumbul tuh itik haja. Nah, itu tadi pasan ulun bahwa di TPS kaina ada nang hanyar, ingatakan. Karena musim pandemik ini kita harus waspada.